Milutin Bojić, Plava grobnica Stojite, galije carske, Sputajte krme moćne, Gazite tihim hodom. Opelo gordo držim U doba jeze noćne nad ovom svetom vodom. Tu na dnu gde školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada. Leži groblje hrabrih, leži brat do brata. Prometeji nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili da ne ruši večni pokoj palih četa? iz dubokog jaza mirni dremež čili, a umornim letom zrak meseca šeta. To je hram tajanstva i grobnica tužna za ogromnog mrca ko naš um beskrajna. Tiha kao ponoć, vrh ostrvlja južna, mračna kao savest, hladna i očajna zar ne osjećate iz modrih dubina da pobožnost raste vrh voda prosuta i vazduhom igra čudna pantomima to velika duša pokojnika luta stojite galije carske na groblju, braće moje, zavite crnim trube. Stražari u svečanom opelo nek tu gde se vali ljube. Jer proći će mnoga stoleća, ko pena što prolazi morem i umre bez znaka. I doći će nova i velika smena, da dom sjaja stvara na gomili raka. Ali ovo groblje, gdje je pogrebena ogromna i strašna tajna epopeje, kolevka će biti bajke iz vremena, gdje će duh da traži svoje korifeje. Sahranjeni tu su nekadašnji venci, i prolazna radost celog jednog roda. Zato grob taj leži u talas senci, između nedra zemlje i nebeskog svoda. Stojte, galije carske, buktinje nek utrnu, veslanje umre hujno, a kad opelo svršim, Kliznite u noć crnu pobožno i nečujno. Jer hoću da vlada beskrajna tišina i da mrtvi čuju huk borbene lave kako vrućim ključem krv penuša njina u deci što klikću pod okriljem slave jer tamo daleko poprište se zari, ovom istom krvlju što ovde počiva. Ovde iznad oca pokoj gospodari, tamo iznad sina povesnica biva. Zato hoću mira, da opelo služim bez reči bez suza i uzdaha mekih. Da miris tamjana i dah praha združi. U stutnjavu muklu doboša dalekih. Stojte, galije carske. U ime svesne pošte klizite tihim hodom. Opelo držim kakvo ne vide nebo jošte nad ovom svetom vodom.